Бүрүөнү ыстыкка солбуйбут суруналыыс буойуттара бүгүн бэчээт дьиэтинигэр сыл ахсын ыытыллар миитиҥҥэ ахтан санаан ыллылар. Сэрии уот сылларыгар 139 суруналыыс бэчээт үлэһитэ ытык иэһин толорбута. Бүгүн Саха араадьыйатын көмүс фондатыгар хараллаһытар Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Кондаков Рейхстаг истинэтигэр ыам ыйын аҕыс күнүгэр илии баттаабыт саллаат Феодосий Донской тыыннаах куоластарын иһиттилэр. Маны сэргэ Николай Аммосов, Конон Архипов, Алексей Винокуров, Федот Гоголев, Егор Доҕордуров, Антон Даатын эйэ көҥүл иһин турууласпыт суруналыыс буойуттар санаатылар. Бүгүн үлэлии хамсыһыдьар суруналыыстар көмүс бүрүөлэринэн кыайыыны уһансыбыт биир идэлээхтэрбит сырдык ааттарын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдэн иһиэхпит диэн мэктиэ тылларын эттилэр. Сахалар хахайрын дьонноро сэриини кыттыбыттарын туһунан журналистартан мин обургутук үөрэппиккиһибин уонна Федор Матвеевич Охлопков диэн аан дойдуга Советскай Союзга аатырбыт улахан снайпер баар этэ. Ол урук Советскай Союз геройа түһэн баран кыайан ылбакка сылдьарын ол дьыалатын оҥорон киниэхэ ол үрдүк ааты биэрэргэ балай да үлэлэспит киһибит.